dala hira simu? Ha'u simu prémiu ne'e dala sia ona. Dala sia. Ko ema liur mak be fó fali prémiu mai ita. Buat ida iha Timor tiha, iha Timor Oeste ne'ebá. Ita-nia líder sira rasik la konsege haree hetan ida-ne'e. Ema fuik ne'ebé ke ema sira fó prémiu nunka mai Timor ka. Satu. Ok, so bondia, boa tarde, boa noite ba ha'u-nia maluk joven timoroan tomak ne'ebé iha rai-liur no mós iha rai-laran. Ha'u kontente nafatin, sempre kontente atu kontinua introdús ba kolega sira ema importante, ema sira ne'ebé maka influénsia di'ak iha hanoin, pensamentu pozitivu atu kontribui di'ak liután ba ita-nia sosiedade no dezenvolvimentu. Entaun, iha momentu ida-ne'e, iha estúdiu JPF Podcast, hamutuk ona ho ita, ita-nia mana Bela Galhoz. Boa noite, kalan di'ak? Boa noite, kalan di'ak ba imi hotu. Di'ak ka lae? Sempre di'ak. Novidades depois da eleisaun la'o di'ak? Iha tempu para deskansa. Deskansa, loos. Deskansa, lakon tempu ho família tanba dala barak lakon tempu para de'it fali ho kampaña. Ho kampaña. Ne'ebé, ya, iha tempu agora kalma uitoan. Kalma uitoan. Ne'e mak di'ak, atu ita bele fokus uitoan mós ho ita-nia família. Entaun, iha sesaun ida-ne'e mana, ita hakarak atu diskusaun uitoan, ita koko atu esplora uitoan oinsá mana nia esperiénsia iha mundu dezenvolvimentu komunitáriu ninian, liuliu iha pensamentu sira, ideia sira ne'ebé maka liga ho ita-nia natureza. Iha referénsia barak ita-nia mana Bela Galhoz prodús ona, promove ona mós ita-nia natureza Timor ba iha rai-liur no mós iha rai-laran. Entaun, iha fatin ida-ne'e, ita tuur hela iha fatin furak ida, iha Bidau, fatin ne'e bolu Jardín Matak ba Labarik sira. Entaun, ita dada lia uitoan ho mana Bela kona-ba konseitu Jardín Matak ba Labarik sira iha Bidau, no mós karik orsida ita sei haree mós konseitu seluk ne'ebé mana dezenvolve tiha ona, estabelese tiha ona iha Maubisse, no mós karik iha futuru iha hanoin di'ak liután. So, mais ou menus konseitu ida-ne'e akontese iha motivasaun ruma? Bom, mai ha'u pesoál, buat ida be kuda, hakbesik an ba natureza, ne'e mai ha'u ne'e proses healing. Kura, kura. Kura ha'u. Ita kura an. Prosesu kura ha'u tanba ha'u sente hakmatek, halo ha'u kalma, i fó ha'u be hanoin ne'ebé maka karik ita-nia matak malina. Matak malina. Entaun, konseitu ne'e akontese iha 2014. Iha tempu ne'ebá ha'u servisu tiha ona ho ita-nia atuál Primeiru-Ministru Maun Taur, hanesan asesora. I ha'u la'o perkorre fatin barak ho ita-nia prezidente iha tempu ne'ebá. Ha'u haree situasaun mak hanesan. Tantu ema hotu-hotu iha distritu ka iha fatin ki'ik sira, hotu-hotu halai hotu mai Dili. Ok. Husik hela sira-nia fatin rekursu didi'ak sira hanesan rai. Ok. La'ós husik de'it, rai sai fuik, la organizadu, ita haree la kapás. Maibé kuandu ita haree halo didi'ak ne'e, loloos ne'e fatin sira bele transforma sai fatin di'ak. Entaun, tempu ne'ebá komu ha'u mós foti kedas inisiativa atu bá iha mãe nia rai, iha Maubisse. Maubisse, ya. Ha'u tenke hala'o buat ida uluk tiha lai, atu nune'e haree ninia impaktu, depois ha'u ko'alia. Ya. Ha'u bá iha ne'ebá primeiru hanesan feto, até ne'e ita-nia inan sira la iha podér ba rai. Ya. Tenke halibur lai tiun sira, ko'alia to'o ha'u-nia konseitu ne'e ba tiun sira, tiun sira mós aseita. Maibé ha'u garantia ba sira katak ha'u la mai foti rai. Ha'u mai atu promove rai. Uza de'it rai ne'e atu halo be ne'e, karik se sira la utiliza, ha'u bele utiliza. No prosesu ne'e kleur uitoan, oinsá atu bele hetan la'ós direitu totál ba rai, mas pelumenus hetan direitu para bele uza. Bele uza. No prosesu naruk ka? Naruk loos. Hatene ona, ita-nia kostume, ita-nia rai ida-ne'e ne'e, buat ida rekursu rai no rikusoin ne'e iha mane sira-ne'e. Eransa ne'e tenke ba mane sira. Tenke mane ne'e. Ha'u kontra buat ne'e. Ha'u no konsege duni hetan direitu ba rai. Ha'u kontra, ha'u buka dalan oinsá para bele hetan asesu. Importante mak hetan asesu. Duké sira sai na'in, maibé la halo buat ida. La utiliza be. La utiliza. Ya, oke. Terus ne'ebá prontu ha'u mai ho ideia ida be Eskola Verde ba Labarik. I Eskola Verde ba Labarik ne'e, ninia konseitu ne'e integradu ho programa mudansa sosiál sira seluk. Tanba ha'u halo parte mós feto ida ne'ebé mak ko'alia barak kona-ba violénsia kontra feto. Entaun ha'u hatene katak kestaun ida-ne'e ne'e lori jerasaun atu muda. Oke. Entaun atu tarjetu ema boot ne'e susar. Loos. Entaun oinsá ha'u labarik uza maneira ne'e atu eduka ita-nia ki'ikoan sira, ita-nia oan sira. Entaun, além de sira mai iha Eskola Verde ne'e hodi halimar no aprende sira-nia prosesu ai-han husi rai to'o meza leten, ami mós injeta tan buat sira seluk, inklui buat ida be non-violence action. Oke, oke. Asaun sira ne'ebé mak ne'e, iha lori oan, ita-nia oan sira kona-ba kompos, kona-ba ijiéniku, inklui mós kona-ba be protesaun ba an. Kuidadu ho sira-nia an, ne'ebé ke hanesan ema seluk bele karga, ema seluk bele halo asaun abuzu seksuál ba sira. Harassment, so, ya, abuzu, harassment, abuzu. Sexual harassment. So, konseitu sira-ne'e ha'u integra iha laran, ke furak loos. Loos, loos. Entaun, ya, durante tinan, besik tinan haat ne'e, ami konsege hetan labarik sira ne'ebé bá aprende ba ne'e liu 500. Oh, barak. Liu 500. I além de ne'e, ami mós envolve família sira. No eskola ne'e loron-loron ka oinsá pa? Eskola ne'e barak liu iha weekend, iha fim de semana. Extra, tanba nia extra husi sira-nia extracurricular. Eskola. Akaba husi sira-nia eskola, sira bele mai halimar iha ne'ebá, iha fim de semana, iha profesora sira ne'ebé ke voluntariamente hakarak hanorin oan sira, ha'u rasik mós envolve em termos de halo sira koñese prosesu hahán iha rai to'o meza leten. Tanba ida ha'u haree katak labarik sira barak la hanesan ami-nia tempu uluk, ami kuda, depois ami ku'u, ami han. Entaun ami hatene prosesu ne'e. Oan sira ohin ne'e hatene de'it iha osan, bá hola iha supermerkadu, iha merkadu, lori mai tau iha meza leten, sira hanoin hahán sira-ne'e iha merkadu. Loos, loos. La'ós ne'e hahán sira iha rai. Kuda hanesan tanba ne'e maka ideia de respeita rai ne'e importante loos, tanba mai ha'u ba moris atu saudavel ne'e la'ós ita iha osan barak, ou la'ós ita hela uma mutin sira. Ideia de moris saudavel ne'e, ita tenke horon ar ne'ebé maka saudavel, fresku. Ita tenke sama iha rai ne'ebé mak saudavel, ke iha ninia ai-horis sira. I bee ne'e, ai-fuan sira, i bee ne'ebé mak ita hemu tun ba ne'e, bee ne'ebé mak bee saudavel, bee moos. Entaun, husi ko'a buat hirak ne'e maka ha'u mosu servisu ida-ne'e durante akontese iha Maubisse. I iha tempu ne'ebá ha'u husu para rezigna an mós. Oh, husi, sai tiha husi asesora, husi prezidente, tanba ha'u atu bá enkoraja ita-nia foin-sa'e sira katak moris iha, atu hadi'a moris di'ak ne'e la presiza iha ofisina, iha edifísiu. Ha'u tenke sai, hanesan karik ema dehan ó ko'alia, ó ko'alia, mas ó halo bee hanesan ne'e. Entaun, ha'u sai husi ne'ebá, ha'u fila fali ba Maubisse, ha'u hela ne'ebá, ha'u besik tinan rua resin. Oke. I depois ke isto ha'u komesa, ha'u dehan ne'e, fila mai imi-nia área, imi-nia uma, imi-nia vila, utiliza imi-nia rai no imi bele transforma imi-nia rai sira-ne'e. I rai sira-ne'e bele fó fila fali imi moris di'ak, ekonómiku ida ke di'ak liu. Kuandu imi hatene jere no mais kriativu i inovativu em termos de hatene merkadu. Saida mak ita-nia populasaun presiza, la'ós hanesan ita-nia Timor ne'e, ha'u halo kios ne'e, ida-ne'e halo kios, ida-ne'e halo kios ne'e, ita hotu fa'an sasán hanesan ne'e. Ita la kompleta malu, para ita kompleta malu. Entaun, prosesu ida-ne'e ami halo. I konsege atrai ema barak. Ema barak la'ós de'it iha nasionál. Maibé iha rai seluk mós konsege ha'u hatuur tiha be Maubisse ne'e. Iha tiha liña be destinasaun internasionál. Loos, loos. Ne'ebé ke ema barak mai duni husi rai seluk. Balu telefone husi rai seluk, halo guest booking ne'e husi dook, mak mai ne'e, ne'e buat hotu-hotu organizadu. Ne'e pakote sira bainhira booking ne'e sira husi aeroportu ita foti kedas ba ou sira individuál? Barak halo hanesan ne'e, barak ami bá tula, barak sira rasik organiza, i hodi bá to'o iha Maubisse. Oke. Entaun, dala ruma ne'e ema temi Maubisse, hanesan fali Maubisse ne'e nasaun ketak ida. Hanesan Bali ne'e, hanesan Bali, yes. Hanesan Bali, ema la hatene Indonézia. Ha'u husu ba sira, imi pernah bá Indonézia? Sira dehan, nunka bá Indonézia, mas ha'u bá Bali. Bá Bali. Bá Bali, bá Indonézia. Entaun, hanesan mós, dala ruma temi Maubisse, mas Maubisse iha Timor laran. Loos, tanba Leblora, fatin ne'e, fatin ne'ebé ha'u mós vizita dala balun, bá toba ne'ebá, deskansa ne'ebá. Fó duni ar fresku. No mós bainhira ita iha fatin sira hanesan Leblora ne'e, mais ou menus nia fó reflesaun ida ba ita katak ita iha be esperansa ne'e. Esperansa atu hadi'a ita-nia moris, atu kontinua moris ba oin ho saudavel liután. Loos duni. No, tanba mundu internasionál koñese barak, iha konseitu ida-ne'e introdús iha Maubisse, iha Leblora. Ha'u rona iha mós, naran saida, prémiu. Prémiu internasionál sira ne'ebé konsidera konseitu ne'e hanesan konseitu inovativu ida. Sin. Ba ita-nia sosiedade liuliu atu bele iha aprosimasaun ka dezenvolvimentu ba ita-nia rai. Ne'e, esperiénsia wainhira hetan prémiu sira hanesan ne'e, sente oinsá? No prémiu hira, dala hira simu? Ha'u simu prémiu ne'e dala sia ona. Dala sia. Ne'e mós ba konseitu ne'ebé hanesan? Ba konseitu ne'ebé hanesan. Depois tanba konseitu ne'e mós ideia sira-ne'e dala barak ema husu ha'u ba iha rai-liur. Oke. Para hodi ko'alia mós. Tanba barak hakarak aprende. I mezmu ke iha Timor, ita-nia primeiru-ministru agora daudaun uluk kan ne'e, nia hatete katak konseitu sira-ne'e loloos replika. Loos, loos, replika iha fatin seluk. Maibé la konsege halo, tanba ita hatene ita-nia kondisaun rai ida-ne'e nian. Ya. Maibé mai ha'u, ha'u kuandu simu sasán sira hanesan ne'e, hanesan be prémiu sira hanesan ne'e, perguntas primeiru mai ha'u mak ne'e. Kok ema liur mak be fó fali prémiu mai ita. Buat ida iha Timor tiha, iha Maubisse ne'ebá. Ita-nia rai rasik, ita-nia líder sira rasik la konsege haree hetan ida-ne'e. Ema fuik ne'ebé ke, ema sira fó prémiu ha'u nunka mai Timor ka. Em primeiro lugar. Sira nunka mai iha ne'e. Maibé sira hatene, sira fiar katak sira de'it halo iha rai ida-ne'e sorin ne'e liga ba mundu. Sira dehan, ita hanoin, saida, doing local but think global. Global, ya. Hanoin lokalmente, maibé ita-nia asaun ne'e bele influensia ba to'o iha mundu internasionál, kria mundu ida saudavel ba ema hotu. Entaun, husi ne'e mak ha'u hetan prémiu sira hanesan ne'e. Mas ha'u espera, la'ós prémiu mak sai motivasaun para ida-ne'e, maibé, mai ha'u rekoñesimentu sira hanesan ne'e intensivu di'ak ida. La'ós de'it mai ha'u, maibé mós bele akontese ba ita-nia timoroan sira seluk. Atu bele foti inisiativa sira. Tanba ita Timor ne'e hotu-hotu iha rai. Loos, loos. Kuaze hotu-hotu iha rai. Ne'ebé mak la iha rai ne'e mak mai tiha Dili ne'e. Mai Dili rai laiha, mai ba foho rai boboot. Loos, mas mai Dili no mós liuliu ba feto. Feto mak dala ruma ita hanoin hanesan, ne'e kestaun ida ita tenke soe, ita tenke soe. Iha inan-aman balu mak ha'u konsege doko ona ida muda sira-nia hanoin ida be, konseitu ida be, rikusoin entrega hotu ba oan mane no oan feto hein mane ida tama ne'e, buat sira-ne'e tenke muda. Maibé tenke muda ho ita-nia lala'ok. Hanesan mai ha'u pesoál, ha'u la hili atu simu rikusoin husi inan-aman, tanba ha'u prefere kria rasik ha'u-nian de'it, entaun ha'u agradese de'it ha'u-nia inan ne'ebé ke mesak, halo ha'u matenek de'it, entaun ha'u buka rasik, ha'u buka rasik ha'u-nia moris, ho inisiativa sira hanesan ohin ne'e. Depois konseitu ne'e agora ha'u lori ona mai Dili. Ne'ebé ke fatin agora, tuur ne'e ha'u hanaran Jardín Matak ba Labarik. I ne'e akontese iha tempu COVID ne'e. Serka sanitária ne'ebé ke ita labele la'o. Labele la'o. Agora, hanesan ema ida hanesan ha'u be tuur hakmatek labele ne'e. Tenke liman, tenke fera ai, tenke, ya, entaun, ya, ha'u tak fila tiha lai. Manu mata, foho manu mata ne'ebé maran dekor ne'e. Ha'u sei bá halo sai verde tiha. Entaun, prosesu ne'e lori tinan ida rasik. Ho ekipa forsa husi komunidade foin-sa'e LGBT sira. I ami transforma fatin ne'e agora sai fatin ne'ebé ke ema barak gosta mai. Mai haree, mai hasai fotografia, mai han hemu, mai foti ninia vistu sira. Selfie. Ne'ebé, ida-ne'e ha'u simplesmente replika, halo replikasaun ba saida mak halo iha Cruzada Maubisse, ou iha Leblora. I husi ne'ebá mós ha'u manán konfiansa husi governu, natoon ne'e husi governu Fretilin, doutór Manuel Gomes, sira entrega pousada mai ha'u. Ha'u kaer pousada mós iha tempu besik, hatete tinan rua tanba COVID, buat sira-ne'e hotu. Maibé ohin loron, buat ne'e la la'o tanba de'it buat báziku sira hanesan bee moos la iha fatin. Depois fatin ne'e loloos ne'e presiza halo renovasaun ida ke di'ak, furak husi parte governu, maibé hirak-ne'e la hala'o. Entaun ha'u fokus ba ha'u-nia privadu ne'ebé ke ha'u bele hala'o tuir osan ki'ikoan-ki'ikoan ne'ebé ha'u bele. Maibé buat boot sira hanesan pousada Maubisse ne'e loloos governu investe, loloos investe. Hadi'a halo didi'ak, atu nune'e ema sira hanesan ami sira ne'ebé mak iha kbiit para atu bele lori buat ne'e sai to'o ba mundu ne'e, ou hanesan ideia sira-nian ne'ebé lori mundu mai Timor, lori mundu, Timor ba mundu. Hanesan bele halo. Expert iha be asuntu sira. Governu tenke envolve, Mas momentu wainhira governu fó konfiansa ba jere pousada Maubisse, ne'e kondisaun sira prepara oinsá? Iha tempu ne'ebá, pousada Maubisse la totalmente pronta atu uza. Entaun ha'u tenke gasta osan lubuk, tenke halo renovasaun uitoan. Hodi halo renovasaun, halo instalasaun ba bee, instalasaun ba eletrisidade, hola furniture sira ne'ebé iha uma laran ne'ebé ke mais própria. Ita-nia atuál Primeiru-Ministru Hugo Tani Momas nia fó sujestaun balu, halo ida-ne'e, halo ida-ne'ebá, ne'ebé ha'u muda buat barak. Ne'ebé ne'e totalmente gastu husi? Ne'e gastu privadu. Gastu privadu. No iha retornu? Seidauk, tanba situasaun polítika. Primeiru situasaun polítika, halo buat sira la'o tiha. Depois tama iha COVID. Ne'e emprezáriu iha ne'ebé kuaze Timor laran tomak. Ami-nia ain tunu ne'e ko'a, ko'a hotu. Ne'ebé, ya, ami seidauk rekupera. Seidauk rekupera. Oke, mas iha governu sei tau atensaun atu bele fó Ha'u espera sira halo, ya, ha'u espera nune'e. Sira dehan sira pakote de'it rekuperasaun ekonomia, maibé pakote sira la tome ami, ne'ebé ami la hatene katak ema balu mak hetan, ami la hetan. Entaun, daudaun ha'u só espera de'it katak governu ne'ebé ke iha fatin bele hanoin ida. Antes ita bá Dubai ne'e. Ita bá tiha ona, antes ita bá Dubai, ita bá duni mak ne'e. Uma laran hadi'a uluk tiha lai. Hatuur tiha lai iha fatin lai. Ita-nia, la'ós ita-nia fatin turístika sira. Ita-nia estrada sira be atu lori ema ba fatin turístika sira importante loos. I depois envolve ita-nia ema. Envolve ita-nia ema. Ita lakohi fatin-fatin turístika sira ema foun sira mak derrepente mosu iha ne'ebá no jere. Ida-ne'e mak agora akontese. Karik tuir kór fali. Sé mak ukun ida-ne'e mak fó ba ida-ne'e, sé mak ukun ida-ne'e fó ba ida-ne'e, ida-ne'e ha'u hanoin mós ita tenke ne'e. Maibé dala ruma nia méritu nia expert ba be dezenvolve ne'e la iha de'it. Lakon koridór i mós ita hadook populasaun. Tanba la iha relasaun ke loloos sai-na'in ba área ne'e, ou loloos sai-na'in ba área turístika sira-ne'e, atu nune'e sira mós envolve tanba fatin ida iha maibé envolve povu ne'ebé mak kuda atu badinas kuda atu nune'e fatin sira-ne'e, ai-han sira bele folin. Ne'e ka ajuda. Loloos ne'e hanesan ne'e. Mas agora koordenasaun sira-ne'e seidauk iha fatin. I ha'u pesoál hakerek kona-ba Ministru Turizmu, husu proposta dala rua ona, atu sira bele halo renovasaun fali ba pousada Maubisse. Pousada Maubisse. Antes nia bele la'o fali normál. Mas iha momentu wainhira mana jere ne'e, ita haree jardín sira furak lahalimar. Ne'e tanba ita gasta osan, ha'u gasta osan. Ha'u gasta osan, depois ha'u iha duni kbiit iha landscaping. Ha'u iha duni kbiit landscaping ho jardín, ne'e buat ne'ebé ke ha'u halo. Hadomi, hadomi, ha'u halo ha'u-nia fuan, i ha'u bele gasta osan barak ba ida-ne'e. Ne'ebé ha'u halo duni. Mas depois ke liu ona tama ne'e krize polítika, depois tama tan COVID, bee mós la iha, tanba bee ha'u sosa. Sosa husi dala ruma Maubisse sosa iha Maubisse rasik. Mas Maubisse Maubisse bee barak, mas distribuisaun maka la loos. Iha grupu ki'ik maka kuaze domina tiha. Entaun dala ruma bee mai sosa to'o Maubisse, to'o Aileu. I ha'u hola kareta trek ida. Para atu lalin bee. Espesifikamente só para lalin bee, hola bee. Susar. Nah, ida-ne'e bisnis ida hanesan ne'e, hatene ne'e bisnis oan. Mas ha'u natoon ne'e, ha'u ulun toos tanba ha'u hakarak de'it atu hadi'a imajen be pousada Maubisse ne'e de'it. By the way, pousada Maubisse ne'e harii iha sá tinan? Ha'u karik ha'u rona ne'e iha 1946. 46. 1946. No halo renovasaun dala hira ona? Ha'u la hatene, maibé iha ha'u-nia tempu ne'e antes be, iha 2005 ka ne'e, ne'e sira halo. Maibé ha'u ne'e halo la kompletu karik. Tanba iha tempu ne'ebá ha'u tama ne'e, ha'u tenke hadi'a kuaze lubuk boot ida. Ya. Tanba ne'e eransa di'ak loos, istóriku. Istóriku. Kapás. Ya. Fatin ne'e, fatin wow. Maibé presiza manutensaun. Loos, ne'ebé ke regulár. Loos, loos. Regulár. Agora, normalmente, kompañia sira bá ka, inklui ami-nia, ema barak kan bá ho hanoin ida halo osan. Ami bá gasta tiha lai osan, ho hanoin ida halo osan. Mas depois ke ami gasta tiha osan, krize tama, moras COVID tama, entaun ami ne'e hetan fila fali. Lakon, lakon de'it, ne'e la problema. Hanesan timoroan, ha'u hanoin ita sira-ne'e halo parte be luta ba liberta ita-nia rai. I ita iha mós responsabilidade para atu halo parte iha prosesu dezenvolvimentu rai ida-ne'e. Ya, ne'e ha'u la menyesal, ha'u la regret ka. Ne'e mak sempre interesante kuandu ema emprezáriu ne'ebé mak mai ho background ativista. Ne'e sempre nia bele halo bisnis, mas la'ós puru. Ne'ebé ninia konseitu ne'e la'ós tenke hetan osan, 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 osan de'it. Mas pelumenus nia impaktu ne'e impaktu mudansa sosiál hanesan ohin ita dehan. Ya. Tanba ha'u-nia hanoin, foufoun kuandu ha'u foti pousada Maubisse ne'e, mak totalmente hanesan 5 anos karik. Ha'u hakarak prodús pelumenus 25 be sarjana. Wow. Ya, bachelor degree ne'e, pelumenus ne'e. Kada tinan, kalau buat la'o tu ha'u-nia hanoin ne'e, kada tinan 5 ita bele fó ba ema na'in lima. Bolsa de estudu para ne'e. Mas mehi sira-ne'e, mehi de'it, tau iha planu, maibé la konsege atinje. Mas se karik maka loloos ne'e masa prosesu polítiku sira la'o loos, buat hotu la'o loos, i ne'e sira-ne'e posivel tebes. Yang ema sé de'it mak loloos kaer pousada ne'e tenke hanoin ho buat sira hanesan ne'e. Populasaun ne'ebé ke iha ne'ebá ne'e tenke sente kedas sasán sira ne'ebé ke iha tiha ona iha ne'ebá. Ne'e dehan Estadu nian, ita só bá jere. Manán uitoan para atu bele sustenta ita-nia moris no hadi'a ne'e. Maibé ha'u hanoin populasaun merese atu sente mós rikusoin sira-ne'e, ne'ebé ke prezensa sira-ne'e ohin. Klaru, klaru. Ya. Problema boot liu ne'ebé dala ruma ita asiste barak ita-nia komunidade, ita-nia sosiedade maka ha'u la hatene, ita-nia governu nia sensibilidade ba komunidade atu hadi'a sira-nia ekonomia ne'e oinsá. Tanba ladún hetan valorizasaun, apalagi apoiu ne'e. Ita fó apoiu ba sira. Por ezemplu, iha sidade Dili, ita-nia negosiante sira-ne'e, negosiante lokál ou dalan ninin sira. Hanesan iha Comoro, iha Motael nia oin sira be Pangnu, iha Cristo Rei, ita-nia seguransa sira kontinua duni, ita-nia governu, até dala ruma ne'e sira bá kedas ho grupu ka ekipa polísia. Para bele hadau sira-nia sasán, sobu sira-nia sasán, sira tenke bá klaim fila fali para atu hetan fali sira-nia fatin tunu sate, buat sira hanesan ne'e. Ne'e dala ruma ita susar duni atu ita bele hadi'a ekonomia liuhusi negósiu. Atu empreza ki'ik, empreza boot, negosiante ki'ikoan, mas susar la halimar. Bom, primeiru lugar, ne'e, ha'u-nia observasaun. Em termos de governu nia kapasidade, ha'u hanoin, la'ós ha'u hatete hotu-hotu. Maibé iha membrus governu balu mak tuur iha ne'ebá kan por polítika de'it. La'ós tanba méritu. Se ita kontinua ho kondisaun ida-ne'e mós, ha'u hanoin atu 20 anos Timor restaurasaun nia independénsia mós sei la iha mudansa ida. Agora, em termos de negosiante, se ita ko'alia ne'e, ita haree, ita-nia negosiante iha Timor ne'e, iha tipu balu iha ne'e. Ida ne'e ema negósiu para moris. Ida ema negósiu para atu haboot ema nia be income, ema nia kapitál. So, ida be negósiu para moris ne'e, nia fa'an saida de'it. Nia fa'an saida de'it, no nia fa'an iha ne'ebé de'it. Iha ne'ebé ke nia haree ema iha. Nia la haree ba buat seluk tan. Nia haree ne'e oinsá atu hetan osan uitoan iha loron ida-ne'e para atu tau hahán iha nia leten. Nia atu haruka nia oan ba eskola aban. Ne'e negosiante ida ne'ebé ke survive ne'e. Ne'e ema sira ne'ebé mak moris tuir aban ne'e, ne'e iha ka lae. Agora, negosiante sira seluk hanesan ema emprezáriu sira ne'e, sira ne'e ema ne'ebé mai ema nia planu, ema nia vizaun iha tiha ona, ema atu halo saida, ema nia target ne'e saida, no, target ne'e iha ne'ebé. Mas nafatin hotu-hotu, nafatin hetan dezafius ne'ebé kuaze la Iha hotu, iha Timor ne'e, ó atu negosiante be survive, atu moris aban nia hahán mesak leten dala tolu agradese, se lae lae liu. Ó atu negosiante, no? Ema pebisnis, ema bisnis na'in sira. Susar ne'e sempre. Ida birokrasia ita-nia rai ne'e mós komplikadu boot. Pajak ne'e ka taxa sira-ne'e mós komplikadu boot. Ke hamate kedas ema iha ne'ebá. Ezemplu mak agora daudaun ne'e. Agora daudaun ne'e, se governu ezije taxa, ema nia income iha ne'ebé? Ema nia income iha ne'ebé? Agora, se ita bá tenta atu tau negósiu ida iha fatin ida mós, negósiu saida loos. Agora ne'e, ita-nia mak fa'an-fa'an ne'e de'it. Agora, ema nia hanoin sira hanesan loke fatin ba turístika ka, loke kampu de traballu ne'ebé ke hanesan hotel ka, restaurante ka. Ne'e, ema agora ne'e ema hanoin lai, hanoin lai. Tanba ta'uk lakon be governu ne'e? Ta'uk lakon, tanba ema la brani. Depois, além de ne'e, birokrasia ne'e komplikadu boot. Buat ida loloos bele halo hotu iha loron rua, loron tolu, sai to'o fulan. Sai to'o fulan, i depois governu la iha duni be goodwill. La iha duni goodwill, be, a vontade di'ak para atu bele fasilita ema. Loloos ne'e, kalau hetan ó-nia parseiru ida ne'ebé ke hakarak bá halo bisnis iha rai rurais sira. Ne'e, Ne'e loloos ne'e ema ne'e tirar matan tiha, ó mak fasilita, yes, please go, bá. Ita la iha ne'e kondisaun sosiál la iha. Ita mak tenke bá begging, ita bá mengemis, ita bá husu, bá husu, hakru'uk, hakru'uk. Trata dokumentus, trata dokumentus komplikadu, sala mós la iha be fasilidade para hadi'a ka ne'e. La iha. Halo susar tan de'it. Atu hetan ita nia lisensa ida, mate, ó bá hamriik, queuing, naruk para mate. To'o ema balu nian, lalika te, ita ema balu uza buat ida calon. Ema sira ne'ebé mak prontu, cut off, sa shortcut, dalan be tikus sira. Ou ema sira ne'ebé mak halo fali osan husi ita. Te mana ami bá urus de'it, mana sira só bá asina de'it, broker sira. So, hirak ne'e mós, ba ita Timor, parese ita bele komprende malu, mas ba malae sira ema la mai kedas. Ba investidór internasionál sira ne'ebé maka mai investe mai ho kondisaun sira ne'e. You know what? Ita-nia Dubai ne'e, sira la lori ema mai ida. Tebes, tanba saida, iha rai-laran ne'e mós hanesan ne'e, hanesan mak. Ohin ha'u iha esperiénsia, ohin ha'u bá trata ha'u-nia, halo renovasaun ba BI. Bá to'o iha ne'ebá, BI ha'u la hatene tanba sá agora ne'e, semana ida halo renovasaun dala ida. Hanesan semana ida labele la'o, sira la atende loroloron. Entaun, kinta-feira de'it. No kinta, entaun se ita bá tarde, ita la hetan númeru. No mós sira sei la simu, no kuandu ita bá tuku rua, hein ne'e, no kraik tuku rua, tuku rua remata, ó bá tuku ida ho balun, ó sei hein. Ó hein, odamatan taka. Odamatan taka, to'o tenke hein, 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 ó hein, odamatan loke, loke la hatene tuir sira-nia vontade karik, la hatene. Susar la halimar. Ema iha ne'e espíritu ida be serví. Para halo mudansa, halo kmaan. Progresa, mudansa ne'e la iha. Iha ida rua karik, iha ida rua karik bá fasilita no. Tanba ita ida mai ita-nia nesesidade. Ema balu la'o dook. Ema balu iha oan ki'ik. You know, ema balu ho defisiénsia, ema balu ho kondisaun moras. Susar la. Tidak mau tahu, sira la interese buat ne'e ida. Sira sura sira-nia kolen. Iha ne'e kan servisu hateke ba jam tangan, you know? Oras, meiudia, oh, ne'e ona. Hanesan atu fó extra. Atu fó extra ne'e lae. Ne'e ida rua de'it, ó sorte hetan ida rua, ne'e ó sorte boot, mas maioria ne'e lae. Oke. Entaun, ita fila fali to'ok kona-ba retornu ne'ebé mak ita, difikuldades ne'ebé ita la konsege hetan retornu fali iha pousada Maubisse, mais ou menus husi Maubisse, Leblora, no mós agora daudaun planu ida-ne'e ne'e, mais ou menus iha staff na'in hira ne'ebé mak mana konsege halibur ona? Pousada Maubisse memang taka, maibé staff rua ha'u pertahankan. Oke. Para hodi hein sasán sira. Agora iha ha'u-nia Leblora Eskola Verde, ne'e iha staff na'in haat. Ne'ebé ke ha'u tenke selu kada fulan. To'o agora? To'o agora. Agora iha ne'e, iha staff na'in ualu. So, ualu iha ne'ebá, so ha'u iha 14. Oke. Loos, sira tau matan mós ba jardín, konseitu jardín, kuda, pokoknya ajuda sira de'it, sira-nia saláriu minimum. Maibé komu ida daudaun ne'e ne'e, komu foun be, labarik sira willing, sira hakarak atu bele voluntáriu, maibé voluntáriu in terms de hetan osan rahun. Fee, fee. Fee, voluntáriu with fee. 60 ka, 80 ka. Komu ha'u mós, além de halo business, ha'u halo servisu konsultasi. Oke. Ne'ebé mós husi rai-liur, barak de'it husi Japaun, kolega sira Bali. Ne'ebé hanesan fulan-fulan pelumenus, pelumenus iha osan hela oan para tama para atu bele kopi ba kolega sira. Bele sustenta sira ne'e la'o nafatin. Oke. Ne'ebé ida daudaun mós ha'u hakerek hela ha'u-nia livru be. Iha ema husi Japaun ne'e mak ajuda ha'u orsamentu, tanba sira hakarak ha'u-nia istória ne'e tau iha. Tenke tau. Ne'ebé prosesu sira la'o sambil ne'e, i mantein ha'u-nia staff sira ne'e, i ha'u-nia maneira selu sira, além de selu sira saláriu, ha'u mós halo buat ida be hadi'a sira-nia hela fatin. Ah, entaun. Mas haree ba esperiénsia mana nia espasu, konsege kria espasu ba sira barak dezenvolve sira-nia an. Ha'u haree ita-nia grupu, ita-nia indivíduu sira, ita-nia komunidade, ida rua ne'ebé mak hatudu sira-nia prontidaun, no mós abilidade ne'e komesa iha. Ya. Ha'u haree kapás loos. Tanba ha'u sempre fiar katak buat ida be estafeta de lideransa ne'e, ita labele kaer metin iha ida-nia liman. Preparasaun, ha'u 50 anos ona, novembru ha'u 50 anos. Ha'u-nia hanoin 50 anos ne'e, ne'e tempu ne'e kona para atu investe ba foin-sa'e sira ona. Ha'u labele mai fali hanoin katak ha'u hakarak halo tan ida-ne'e, ha'u ne'e, ema dehan katak too late. 50 years old, loloos ne'e ita halo buat ne'ebé mak ita ita hebat iha buat ne'e de'it ona, ita labele aumenta, aumenta. Di'ak liu ne'e investe no fó espasu ba ita-nia foin-sa'e sira. Oke. So, buat ne'ebé mana hebat liu ne'e mak konseitu sira kona-ba jardín matak. Ha'u haree Ha'u, ya, luar biasa. Ha'u fokus ba iha dezenvolvimentu ekonomia, ya, ho rekursu natureza sira ne'ebé mak iha. Furak. I ha'u sempre aumenta tan de'it ninia valór. I ha'u hebat ne'e ha'u-nia liman. Sin. Ha'u-nia kakutak ideias iha, ha'u book ha'u-nia liman. Ne'e kuandu iha uma laran, kuandu ha'u-nia amiga, kalan ami, kuandu toba mak nia haree ha'u nonton ona YouTube. Ne'e, ha'u deskonfia ona. Nia fuan ne'e komesa Abang ne'e parese. Abang osan fakar ona. Abang osan tenke fakar, tanba buat ne'ebé mak ha'u aprende ona lori oras ne'e. Ne'e dadeer-saan ha'u hadeer, tenke pratika. Ha'u implementa kedas. Tanba ne'e mak karpintaria ha'u hatene. Ekipamentu tomak kona-ba Ezemplu ki'ik liu husi nonton YouTube halo, hadeer mai prodús kedas ne'e ida ne'ebé? Meza. Meza. Sasán sira be dekorasi uma laran ho ai sira. Ho ai, oke. Ha'u aprende mesin be husi fali grinder, fali kadó, fali tudu elétriku. Oke. Ha'u aprende iha loron rua nia laran ha'u kuasai. Entaun, uluk ida iha Leblora ne'e, iha Maubisse mana kaer be sasán, depois kadó ai ho ne'e, aprende iha YouTube. Aprende ne'e, aprende husi YouTube. Ya, maibé keta hanoin ne'e ha'u hasai foto de'it mak ha'u kaer. Ha'u halo duni, ha'u halo duni. I sasán sira-ne'e haruka fa'an ona ba Austrália, oke, fa'an ba Nova Zelándia, Bélgia, i mós US. Ema, oke, Malaysia sira ne'ebé ke akaba servisu ne'e sira hola no lori, oke, lori sai, ya. Oke. Entaun, di'ak, mais ou menus, ita-nia jardín matak ba labarik, iha Bidau Manu, Manu Mata. Manu Mata, Bidau Manu Mata. Ne'e, ninia planu ba oin oinsá? Tanba agora daudaun mós, wainhira kolega sira mai, ita mai kontinua toka, liuliu dadeer-saan ho lokraik loron monu rai ne'e, furak la halimar iha laletek ne'e. Nia planu ba oin atu halo dekorasaun tan, inventa tan, hanoin sira oinsá? Ha'u hateke hela ba planu atu halo aviáriu. Oke. Ou hutan buatan. Ne'ebé ke ha'u sei halo aumenta tan iha ne'e, ha'u aumenta tan, hakarak aumenta pelumenus vila haat iha ne'e. Vila haat. Ne'ebé ke halo de'it ho ai no vidru. Para ema bele mai hela iha ne'e no kalan hanesan ne'e, hena ne'e bele dada tiha. Hasai tiha. Ho vidru de'it hanesan ita iha leten, iha leten ita mós vidru. Fitun laran, iha kalohan laran. Wow. Ne'ebé fatin haat ha'u atu kria ne'e ha'u-nia mehi mak ne'e. Naran vila haat. Bolu vila haat. Vila Manu Mata. Vila Manu Mata. Vila Manu Mata. Tanba fatin ne'e manu mata. Oke. Ya, vila Bidau mós, Maubisse mós hanesan. Vila Verde, Vila Leblora. Leblora, oh, oke. Ya. So, be buatan, fábrika, inventa ai-laran ne'e, ne'e sei la'o ho uma haat ne'e. Oke. I kada uma sei iha kuartu rua, ne'ebé ke ha'u planu atu halo. Oke. Tanba ha'u hanoin investimentu ida-ne'e importante loos agora. Ha'u iha oan ida de'it, maibé ha'u iha anak buah sira barak loos ne'ebé ke depende. Anak buah sira-ne'e mak sé, anak buah sira-ne'e mak labarik defisiénsia sira no komunidade LGBT. Tanba ha'u iha buat ida karik, ha'u-nia mãe ne'e sempre hanorin hela. Iha ha'u tana metin ida-ne'e. Sai ema di'ak, maibé sai ema ba ema ne'e di'ak liu. Ne'ebé ha'u hanoin prosesu ida-ne'e mak ha'u tuba metin hela. Sai ema di'ak, sai ema sai ema ne'e di'ak, mas sai ema ba ema ne'e di'ak liu. Di'ak liu. I depois, ita nunka hatene, ita bele ko'alia hanesan ne'e, aban, lakleur rona de'it, oh, RIP. Mana Bela, you know, sei kan kria lo ita-boot. Kita lai ka? Mas ita nunka hatene, ita mate ne'e hanesan ne'e. Ne'ebé, ha'u hakarak ema lembra ha'u ho ha'u-nia asaun sira. Ha'u lakohi ema lembra ha'u tanba de'it, oh ya, mana ne'e mak LGBT ne'e. Oh, mana, ne'e ha'u-nia identidade. Ha'u hakarak ema lembra ha'u saida mak ha'u halo. La'ós buat ne'ebé mak ha'u moris mai ha'u. Husik hela buat ain-fatin ne'e, naran-barak ema dehan. Footprint ne'e ha'u hakarak husik. Husik hela ain-fatin. Legadu. Legadu. Legacy. Oke, entaun, ya, ne'e planu importante. Ha'u ohin haree mana nia hanoin kona-ba hanesan hutan buatan ne'e, sira animál saida-saida mak iha ne'e? Barak liu manu. Manu. Barak liu manu fuik. Tanba ha'u haree iha ne'e ita-nia rai, ita-nia governu mós la fó importánsia ba animál fuik sira ne'ebé ke ema kaer, arbiru no fa'an, tanba ema moris susar. Maibé ha'u beibeik, ha'u sempre hola manu sira-ne'e, mezmu ke maneira ne'e sala, maibé ha'u haree sira kaer kleur mós mate, entaun sira mak ha'u halo, ha'u sosa, ha'u husik. Oke. Ha'u sosa no ha'u husik. Ha'u sosa salva tiha depois para husik fali. Ne'e husik iha ne'ebé? Dala barak ha'u husik iha ne'e. Husik de'it. Ya, husik iha ne'e. Ne'e sira iha ne'e? Makikit ne'e, ida manu boot makikit ne'e, burung elang ne'e, ha'u salva haat ona. No, agora iha ne'ebé? Nia husik iha ne'e mak nia lepas, semo fali. Lepas, fila fali. Ne'ebé hutan buatan ne'e ha'u hakarak atu husik manu sira-ne'e. Para nanti ema kuandu mai, além de han hemu, Ita relaxing ne'e. Mas ne'e signifika tenke kria buat ruma, tau buat ruma iha leten para nia labele halai. Nia boot. Luan tebes, entaun sira iha laran maibé hanesan iha rai-liur. Oke. Sira sei labele semo sai. I buat, ya, animál ne'ebé mak ita sente katak ita bele tau iha laran. Oke. Ya. Ha'u gosta liu manu loriku sira-ne'e, sira kakuak. Ita wainhira tama mai iha jardín atu mai leten, iha kraik ne'e, iha manu. Ready. Ready ne'e, manu mutin ne'e, manu naran saida? Manu peru. Manu peru. So, ne'e ha'u iha manu peru. Ha'u la rekoñese manu ne'e naran. Ha'u iha manu peru, inan-aman, ne'ebé mak oan tolun ona. Oke. Ha'u iha manu itik no manu rade, ne'ebé mak tolun. I tolun sira-ne'e barak liu labarik LGBT sira mak han. Ou família kiak sira ne'ebé maka presiza proteína, ha'u sempre tau plastik-plastik no. Tolun barak la halimar. Loron ida bele 12, dala ruma kadang liu loron ne'e ha'u fahe. Entaun se ami mai pesan buat ruma hanesan manu-tolun ne'e, husi ne'e? Foti la, husi ne'e. Ha'u, so ha'u iha manu peru nia tolun, ha'u iha itik nia tolun, ha'u iha manu rade nia tolun, ha'u iha manu Timor nia tolun. Oke, no ne'e iha menu ka lae iha fatin? Iha hotu. Iha hotu kedas. So kuandu imi han manu-tolun ne'e, manu-tolun iha, iha kintal laran. Oke, ne'e furak. Manu mós hanesan, ha'u jarang hola manu, tanba manu iha, ha'u rasik kiak. Iha manu para hanesan hias ne'e. Manu até hanesan manu Timor, maibé ikun tofan nia ulun ne'e, ne'e mós ha'u hakiak hotu. Oke. So, buat sira-ne'e halo ha'u kontente. Ya, ya. Ha'u dehan ha'u relax, halo servisu. Halo servisu, maibé buat sira-ne'e fó fali ha'u retornu. Hakiak manu, hetan manu. Manu-tolun. Hetan manu, manu-tolun. Hetan hakiak manu rade hanesan. Hakiak, han manu rade tunu ho manu-tolun. Oke. So, everything. Sira de'it mak ita tau liman ba ho fuan ne'e. Iya. Sira fó fali buat fali mai ita. Iya, ha'u mai liu dala lima, dala neen ona, mas ha'u sempre han hahán ne'ebé furak, orijinál, naran saida, orgániku. Orgániku, hahán ne'ebé mak hotu-hotu orgániku, ne'e furak loos. I ami ne'e la uza buat be Masako. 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 Ami la uza Masako ho buat ida Ajinomoto. Ajinomoto. No. Azeite, mina be olive, ho buat sira ne'ebé mak natureza. Oke, oke. Oke, so planu ne'ebé furak loos. Mais ou menus mana nia hanoin atu remata, mana nia hanoin ne'ebé influensiál tebetebes iha mundu dezenvolvimentu ekonomia, turizmu, ba ita-nia kolega sira, ba timoroan, ne'e mais ou menus saida? Saida de'it mak ita hanoin iha ulun, labele hanoin de'it. Tenke halo. Tenke halo. Se ita dehan ita labele halo, buka ema ne'ebé bele ajuda ita atu hala'o ita-nia mehi ne'e sai realidade. Tanba ema barak iha mehi kapás, ema barak iha ideias. Só ke iha prosesu implementasaun, sira sempre merasa sente dehan, "Epá, ha'u la iha, ha'u osan la iha." No, ko'alia sai. Ha'u konsege halo ida-ne'e tanba ha'u ko'alia sai ho ha'u-nia kolega sira. Oke. Entaun, importante mak ita ema ida ne'ebé ho integridade. Oke. Ó dehan A, halo A. Oke. Ha'u-nia kolega sira fiar ha'u, mezmu ke sira nunka mai ne'e. Bainhira rona ideia, rona ideia, oh ya, we believe you, we trust you. Sira investe ha'u. Oke. To'o ha'u hetan ema inan husi Polandia, feto bilioner ida, feto rikeza 100, ranking 143 iha mundu. Nia mai iha Maubisse loron lima. I ha'u nunka hatene katak nia ne'e bilioner. Dan mai nia investe mai, nia foti 100.000, entrega hanesan ne'e de'it. Ne'e la'ós buat fasil. Maibé, you know what, I like your idea. I want to support you. Here you go, 100,000. Oke. Ne'e, oke, oke. Ne'e signifika bainhira ita prodús, ita prodús ba, ita implementa ita-nia konseitu ba realidade. Iha ema rihun nia matan hateke. Ita halo duni. Ema rihun nia matan hateke, no nia bele kontribui saida mak nia bele halo tanba nia Sai ema ne'ebé maka ko'alia liafuan ne'e la'o liafuan. Loos. Tanba buat ida be atitude, trusted ho integridade ne'e, ne'e xave iha business. Kuandu ita la iha buat sira hanesan ne'e. Agora, importante seluk, mane, ha'u ne'e, ha'u mós hakarak foti tempu ida-ne'e hato'o ba ema sira, jerasaun sira ne'ebé ke ami-nia idade, ami-nia idade, favór ida, ita iha obrigasaun tomak atu bele enkoraja, inspira, no dudu ita-nia alin jerasaun foun sira ba oin. Para ona ho ita sira be baku peitu, mate restu, funu-na'in ne'e, to'o ona ba. Tanba ita mai beibeik ho estila sira hanesan ne'e, ita la lori rai ba oin, ita la fó espasu ba ita-nia alin ki'ikoan sira ne'ebé mak ho ideias brillantes barak, rai ida-ne'e presiza erói foun. Duni, sai joven ne'ebé mais ou menus ema bele dehan otimista. Labele pesimista mezmu ita-nia kondisaun ekonomikamente, ita-nia kondisaun polítika rai-laran nune'e, mas hetan mana Bela inspira liután. Inspira liután atu ita la lakon vontade. ba konseitu ne'ebé ita iha, kontinua, depois para ema ruma bele haree dehan, oke, ó-nia konseitu di'ak, ita prontu apoiu. Ha'u fiar mudansa ne'e posivel. Tanba ha'u mai husi família kiak, ha'u mai husi inan mesak de'it. Mai husi oan ne'ebé hela iha kuartu ida hamutuk ho inan. Ho ami na'in-sia hela hamutuk. Ohin ha'u iha uma ualu. Ha'u hela iha kuartu boot. I ha'u hela ho ha'u kintál barak, ha'u hola. Ne'e posivel loos. Tanba ha'u servisu, servisu matenek. I ha'u servisu ho fuan. I ha'u servisu agora daudaun, ha'u servisu ho ema no hamutuk ho ema. Katak, it's not about me anymore. About other people, it's about people too. Komunidade. Ya, ita iha moris di'ak ona ne'e to'o ona ba. Lalika tenke moris ida be duni. Enough. Oke. You are good now. To'o ona. Wah, ha'u sente di'ak loos, sente inspiradu loos. Ikus liu ha'u hanoin atu husu, atu inspira liután ha'u karik no kolega sira seluk maka ha'u hatene katak ohin liuhusi diskusaun hatene katak atu hetan rai para bele dezenvolve konseitu ne'ebé ita iha mós la'ós fasil, liuliu hanesan feto. No mós hetan konfiansa husi governu atu jere Pousada Maubisse, ne'e mós la'ós fasil, la hetan fila fali retornu, mas lakon barak liu. Atu dezenvolve konseitu jardín matak ba labarik, ne'e mós presiza esforsu ida ne'ebé mak kle'an tebetebes. Liuliu liga ho prosesu sira hanesan birokrasia iha rai-laran. Seidauk tan diskriminasaun, estigma, tanba haree ba identidade, buat sira hanesan ne'e. Ho oan ida, mais ou menus saida mak, no hetan mós trata barak husi iha sosiál media kuandu mana live, ko'alia kona-ba komunidade LGBT nia direitu, buat hirak ne'e, ha'u fiar nu'udar ema parese kolen, kolen, ha'u fiar. Mas saida mak halo mana sente iha vontade no forte nafatin atu hamriik iha komunidade ida ba sosiedade hanesan Timor, para com que kontinua konseitu sira ne'ebé bele fó moris ba ema seluk, aban-bainrua. Husik hela ain-fatin hanesan ohin ita halo diskusaun. Saida mak motiva atu ha'u mós bele hetan motivadu kontinua iha sosiedade ida-ne'e? Uluk liu kuandu seidauk iha ha'u-nia oan, ha'u-nia oan seidauk iha, ema ne'ebé mak sempre inspira ha'u ne'e ha'u-nia inan. Feto ida, ferik mesak, profesora ida, iha tinan naruk, ne'ebé ke kiak, nia fó ba ema buat ne'ebé nia la iha. Nia transforma ema. Iha fali ha'u-nia tempu ha'u dehan, se mãe iha tempu ne'ebá la iha rekursu, mãe bele halo ida-ne'e. Tanba sá mak ha'u agora iha rekursu, ha'u labele? Ne'e porque ha'u mak lakohi karik. Ha'u hakarak. Entaun, atu lembra ha'u-nia inan, no sempre relembra mãe, ha'u foti buat barak sira ne'ebé mak mãe halo. I ha'u lembra mãe, liu de'it halo fali servisu ne'ebé mak uluk mãe halo hela. Entaun, ida-ne'e mak maneira ha'u hatudu ba mãe dehan ha'u hanoin mãe rohan laek. Agora, ida-ne'e nunka mais bele para, tanba ha'u iha fali oan feto ida tan. Oan feto ha'u hatene moris iha sosiedade hanesan ita-nian. Se ha'u inan ida la husik hela legadu mudansa ne'ebé ke ne'e para aban-bainrua nia kontinua, maka nia sei servisu boot ida ba nia liután. Hanesan inan, ha'u hanoin inan hotu-hotu hakarak buat di'ak ba sira-nia oan. Ne'ebé ha'u hakarak kria hela espasu ida, aban-bainrua oan sira-ne'e kontinua fali ba. Tanba iha luta ida, sempre iha ema ida hahú, sempre iha ema ida kontinua, no sempre iha fali ema ida kompleta. Agora, iha ema balu halo tolu ne'e hotu. Iha ema balu halo rua. Pelumenus ha'u halo rua karik. Ne'ebé, ida-ne'e mak hanesan feto ida ha'u hakarak. I mudansa ne'e inspira. Mudansa tenke. Mudansa ne'e inspira. Oke. Entaun, obrigada barak ba mana nia tempu, ha'u espera katak ita hotu-hotu kontinua hetan motivasaun, inspirasaun husi diskusaun sira ne'ebé mak ita prodús iha ita-nia kanál. Seluk. Maibé antes ida-ne'e, ami ohin iha mós ami-nia be kolega pintór ida ne'ebé mós live hela ita-nia diskusaun. Entaun, husi ne'e karik nia hakarak atu entrega. Mai ita haree took rezultadu ohin nia live hela. Hanesan ka lae, kolega sira? Oke, so ne'e mak rezultadu ita-nia live pinta husi kolega Mundo. Obrigada barak dala ida tan kolega sira, até já iha ita-nia produsaun vídeo sira tuirmai.